abashimiwe mora abararia abairi n'abasani abakwani nimbuya mora so munene timbu atumange ngokwana asa marieta mamioro ngokwo mumuro kabere ase family yo mura kongeri omongina nyina bana yakorokwa nasikiribo nerero ore kokoigoro okayano monene akorokwa chane tunyatichi ore kokoigoro chane tunyatichi ero nyeruka yane nene nyeruka ya kabere yakorokwa divina kwambuka nyeruka yane ya kabere nimbwata abachokora iga muna nyina ababwatete iga oyo omonene akorokwa Kevin Ongeri mokyo kabako Kevin noyo iga akorokwa Adrian Muma ogere kabako igore momurona monene iga akorokwa Dennis Mauvi ogere kabako igoro mwaye omwa ochicha se family yetu nere turi nere nigakorokwa Chuti ogere kabako igoro mwana no mok ero yokoreta matemu moisonde oganyete konyora sokoro ya yatinde kwe akorokwa Dominic Ondari kabako igoro timbwati amange ndabatebi kino mumuru kabere biya mona so cha so wonge ase nyangi ya tata omwaka chwaki mu Ongeri yechure omosache kehuru mwaka askofu mkuu senior Dr. Professor Mamioro kehuru baba kerevi urari biya mona sana. Asante sana, thank you so much. Biya mona sana Mamioro. Petronile tena karibu sana familia ile ngayibare nchungo gocha mwezi chugo cha gaiga familia ya Juni. Father omochumbone kiba dichio minto dichibona agenda dichi biyamona sokoremereria eniga mwezi mwaremereiri biyamona Father biyamona sokoremereria kerongo kwana aliegesa anga tanga ata abana 12 gari nuko babasa oko baba chake egere batumba konya kuigwa manganane ene familia ane Father omwanchione baba yane ina abana bane nabakwana iritari yaye anjengo bakwani mbiyamore mwensi abaminto mbiyamona asengenjo mwatubwate siri korwe sabali eyo korara gwa tata yachagete oikari tukoria rero ndoche ngango yekora tole liriani keruboragira omwana utomoke nena maete gukwana kegusi basi bono netiga batairie tariaye wangu. Good evening. Mimi songa kikisiso mtania lau. Naitwa Cynthia Dagira, ndo last born. Asanteni kwa kukuja na mbarikiwe. Kwamba ndio last born. Umejua ndio last born. Omwana one limuraliane togokonya na nere birengererio nere nabagukwana marietae abakwaniri mwensi mbuyamore asa marieta ngoro ku Victor Agira nincho monene ninche first born, the only son in our family. Nte togotebege nte kemo kindly egento ngero na so mire obuanchani nege nte kia sana ense amangana ye bitina nini uko pelekana hivi na hapa na pale si mzuri. So venye mko hivi nde togoteba mbuyamono sana so kuorokio bwanchani ase familia ye abasani bari baito moreiga bari moreiga gakimbuyamono so koro yani iganje to bwanchani ngonyora buna tuarenga abake ari gotorangeri twensi abacho koro bonsi pioteba inchuga nanda goteba kwa kenyimbo so obwanchani tigana intuga ki asemechi yaito tigato beko bwanchani nari torakonya na asante. Asante sana bwana Dichi abana bane bakorire school bonse ne graduate igobono kora nyorega gatari kande
na bokorora ng'ani ng'okong'ura korunyumba ali mbanya gonsunana nkwane ebinto bikeiga father ebinto bisini nie maene pi mugakota atorarire I want to confirm nani ganjete Lawrence Nyakundi amona soro muturi amono mugaka bugunku nakabamboriri sana tinkwana mogechiwe tata nari kumurama lakini iga nanjete kumurukanga ya muigwa ekiagera mtoto wa nyoka ni nyoka tata nero uri kurama abantu ngamotenkwa aramite baka your father iniro okamokorera echeche na intibono ngukuruka ya igo my father igo nari kumurukanga ya muigwone ntagetogonge emiaka 100 nje nari kumubwato mutwe na motei na musabira maya egere ake emiaka yemo lakini taigeti na atigareti 10 emiaka igete 90 egento tete gukwana asomo gakoyiga egente ko maesani akwanire igare kunywa marwa abasigari mumbwata ntatore ko mutarinje igare kunywa marwa kera atindire nari ari gutwara akirio teba ngabe sori chuga mwezi twakaga no ndogosete litwe ikaransire mwaye maotenga bamintaba nanda bongo kwana bali munka mumwetu na tata ari gukwana inganga nintinde take lakini mwabere egento ntagete bana bane mwanchane ntigo natagete abamura natagete abamura bane mwanchane mwegure yana nabatebe mokoreki mwanchane karwa abona gana murare karwa kabisa genda mumuroro gochure na roro goikora mupinga mutebone kira kiwaturangire otenga digankore engane yem egete nyatindo tari ya tata it is a nickname tata ga bwate twekara ko ni bucheri akairwe chera akaumira e criminal kiari kuru kunyatindo kiari go itaba ante chera tata ga geita mbaka ga getogora maino kerago soka bago tenga nyatindo na umira nyatindo nde no aruseti erieta nyatindo erieta erio morogi senge njenere sabari ya tata yo moerio njeno muntu nganjete gobeka chi history asomotu abaragi mbato sungwete sana bari gocha basiara maraba gocha nyumba minto tata agateba ekerori rwago siara agachaga kubatebiga ntagete muchimo ng'oyi na nchenso ekiombe kikenu giugo siara maraba kuhiria agachaga kwiruka morogi tinde tikubara siasa ngecho chisa chiomege tata ngo chikoera chire ntagete kuira ribageri ntebia abantu baminto mono media biya mono mwamekiria matanga tata are very successful abanene bane it is very rare father a cluster manager my head of radio a deputy aye our senior presenters ba menire naintwe omotienyo mogima ba ngire ribaga ntari emiremo omotienyo mogima onde bwensi ore emiremo rigeta abakori emiremo sote nene tabakori emiremo in fact yes story no kubwati kuruga asenas kwambuka omweri James Kichana na Vincent babo amangu nalo gukwana onye chisa nchiarengo Kiss FM abana bamuntu mugakotema etimu obwate neyogo kunobo kimabwa abantu ekare tata mani ngare ko marera katoti nabarari bande nabari gweta bari ya mani gatatu bekerwa maninga yasaiti abaseni muri muntu munene na report of thanks ari chiza chikotoka moko genda mogende iso irabu na moto sabere entetere yobwancha ntata abegete
entetere y'obwanchani tata abegete egenderere eng'ana y'omoeri finally abarayi baminto bari batacha omweshimiwa one nane ngogotumba tore emyaka ende ngogotumba tore emyaka erio riateba ng'a emyaka 10 ementereye abarayi baminto ogosiria omoibori ogosiria a family member is a painful thing. Amang'ana narora konya gokorekana abana mbarega aria samwe aga niwe toyo monaros over spotted no more tema bunyankanga tema murayunde bwense kirate nenire busia tigakwane onye gugutara n'ikiguni ng'ana ryoko ira chikura togudiri naye mpaka 2027 togugotiringera amacho gugotiringera gwoka tokonyora ase ogweta naende bono twachire fata tiga tukwane kene ntori gochikwa abarayi baria babwate obwana obwo bakonya gotiringa amatanga tata oyo ominto twarerire abapasta bachire abakatikista bachire abasasiroti bachire batukanyire chinkoro mamuri ominto ogarwarete omaekonyora omwana siasa nare erokonya gotanga ebichana otagete koreta disorders amatanga Saitani mkubwa sana igo egentekerero giakorekanire gasa amatanga tata anybody otagete koreta anything asa matanga china mbanchire chiarwe waria ngo chiando speed yo minto ekiagara no arari baguturete ni abantu ga togo tumorero rero bakori chingende ndamanya saba sin ndiamono chinambe chiechi yes ngotia ochia fata na maitete mira na ande echinde tochie OCS OSPD ndiamono. Okay. Thank you so much John Ongeri omongina getena ndiamono sana omuntu nyasaye okonyire mambio ro nyasaye bakonyire na mwensi ande omugaka maite bibilia bateba ngambia matanga aba maya wetania matanga awo karabeira maya igere buya gwetania ya matanga osari wana bali mubangite binte bikachimu gochigari ngachenda ngeriye e family ya Joseph akama Joseph akama ngayere yes family ni chugo cha gwango wana inungo sababu babenga kogara rende moroche unachiachire chugo cha bana bali bakama ngayibali chugo cha gwango iga kama chugo cha gwango alafu e family ya Frida Nyabuke na ino kana gotirimboka gocha bwana Frida Nyabuke kana gotirimboka gocha kamranje kirenga mbia mono asa abantu na ruri good number ya chiraiga ande ngwakira mono fans both radios bajire goto apore bajire goto oboremu abantu abange nona abanka abande mbari batamanyiti esengencho ntari a celebrity na chindu guchiane lakini before I was the best comedian. My comedy tactics diminished when I ventured into a different industry. Lakini due to public demand, I'm going to revive my comedy tactics na nengo jikora in public hemisphere. Iona abaira nelinga mbiamono abantu abange baganga umuntu monene mamioro. I'm the senior most in numerical order. Ego incho monene abantu abange barabata maide lakini miaka mna ya 1980s na ringe the best beterene naji ko marene na batebiri na ide nganda segete wono no onde na mwaiguga abagote banganje no mo rusie bango wono garia sengo gendorora barusia bega bango maite tuanchiri mono konyora abantu bagono tochichereria kwanyora omuntu ogotebia ngano manyete nganjo maite nganu abantu mutasometi nabonda nda kolike ga numuntu agatebia ndike numuntu akonie kwenda resource likwa upara bona litwa na gukwana iga oyo monaro lengo no kweruka ngera na somete ondo umusongo getogocha ugopulie kwende vehicle in front of us lida jambiri ene kabona ki kidana gateba ngaki je tisomete yo nyo mutana gukubole ki ngakie monye ko kwege songo se kwerende sana
Omosongo goje komagotebe excuse me eseng'encha ndoche in my working attire akayang'aki ng'oyo nabo ndamoborie omonto okomboria abung'aki omosongo yoko ebarenge chimissionary bakomborie ng'a excuse me could you mind if I bother you kamotebi koe okoma komboria can you show me the direction going to Ontario Saneka bono yorenge yabo kamotebi I've never had such a place ekarakuwa nabo yonga bwerende wona undama ng'akiti someti injerende phonetically and exotic accent and compliance nkamayengo ya minetinga itierio suneka era alibrosi arwete in Ontario United States of America wana na yago moringa ke ndojo mwabisa no somete igalo na akirende ngambia mono family yeito yarenge ya comedians tuwezi bia banda abange ya to practice na bodo to banda tokukwana tomayegane nagetena igona akirenga mbiamono asogocha na asogo tubapore mbiamo. Thank you very much. Asante sana familia ya Gechure, tafadhali mnaweza kaa. Wono njoyongo kwana Joseph Wakama njo mokogoti umuga kongeri nere familia yane umurono monene nyaruke nene kabisa mutangi kwanza neroyo Faith Bitengo Vincent Nyavera Moses Ongeri oyo nere mwana one bono nere bwate nyaruka yanoyo nakuna agacho ko mamu mwabo igarangeri gwa katabatari agacho korokane ngai sanje singayale bagenda nere igo ntuto kwera ngambia mono asogocha gotoa magombo tubwaterane namuna mwe ure muchite gente kenene obwanchani bor andonsi asimore obwanchani na bwe gente kenene tata gatotebi karo kinto go kutokweba tumuna batetebeti Yes. tore amo gechuro minto tomu minto geteno minto na bana ba minto chinyaro kalenda singinje badari ko bera lakini Thank you. so nyasaba sisi ni asemoko ge ndesi oirabu santi. Asante sana Joseph Wakama, ndiye mzaliwa wa asea familia hiyo nere last bonia saba mura bono tuwasira saba subati kutokucha kade familia ya Frida Nyaboke. Frida, karibu sana Frida bwangu karibu baba. Mintongo bakwani mbia muri mwezi twakire mbia mana asinginje gotogo twapora asogo kugwa tata mumurona munene igakuru kwa Alex